Eestimaa looduse fond on koostöös Tartu Ülikooli teadlastega ette võtnud ühe põneva uue kodanikuteaduse algatuse nimega Tähelepanu valmis olla samblik. Mis algatus see selline ikkagi on ja miks te seda teete? Algatuse eesmärkiks on kaardistada Eesti metsa samblike, kes elavad metsades ja raismikel suurtel puudel. Ja saadud andmete põhjal saame teada, kuidas metsa samblikel läheb. See aitab anda paremaid teaduspõhjaseid soovitusi, kuidas majandada metsi, et metsasamblikel läheks väga hästi ka tulevikus. No mina väga tahan, et nendel metsasamblikel tulevikus hästi läheks ja metsas mulle meeldub ka käia, nii et ma tahaksin päris hea meelega selles algatuses kaasa lüüa, aga mida ma siis täpselt tegema pean, kuhu ma minema pean, kuidas toimetama? Väga lihtne, tuleb minna kas metsa või raismikele ja teha samblike vaatlus. Et selleks on vaja interneti ligipääsuga nutitelefon või tahvelarvuti ja kui pole see võimalik, printi välja paberankeed ja võtta kaasa. Kui juba metsas internetiga telefoniga olla, siis tähendab, et tuleb mingile veebilehele minna. Ja. Et mis veebileht see on? Mine aadressele samblikud.ee ja sealt leiad kõik vajaliku. Aga pea meeles, et me uurime samblike metsades või raismikel, seega koduaed ja parkid jaata vaatluskohtadest välja. Kas sa juhendad mind natuke siis, kuidas seda veebirakendust kasutada? Jah, muidugi. Ja. Aga mis me kõigepealt siis nüüd tegema peame, kui me oleme metsa tulnud? Lähme siis otsime kõige jämedama puu. Lähme otsime metsa kõige jämedama puu üles. Ma ei tea, see on üks päris jäme puu siin ja. Selles metsas. Sobib väga hästi. Sobib, jah. No tore, siis me oleme selle puu üles teinud. Ja. Mis edasi saab? Aga võtame telefonid välja. Võtame telefonid välja. Minul on selline. Nii on mina muidugi ei saa seda teha. Aga proovi ise, tee vaatlus. Teen vaatluse. Nii. Veebileht samblikud.ee ja siin on nupp tee vaatlus. Nii, siin on leia metsa või raismikku suurim puu ja mine selle juurde. Selle me tegime ära. Ja. Märgi vaatluse asukoht. Vaata, sul on kaks võimalust. Kas äkki märgi asukoht automaatselt või liiguta asukoha markerit? No ma märgin automaatselt. Ja. Nii, aha, tuligi siia peale. Nüüd me teame oma koordinaate ja siis teised ka teavad. Asun hetkel, kas metsas või raismikul? No metsas on. Järgmine, vaatle puud. Vaatan puud. Vaidasi. Vaidan nuppu. Jah, vaidan nuppu. Aa. Nüüd hakkab mul rohkem küsida, mis liiki puu juures oled? Lehtpuu või okaspuu? See on lehtpuu. Ai, ja nüüd ta tahab teada, mis puu siis. Siin on hulk puu liike üles loetud. Aga kui ma ei tea, mis liiki puu on? Kui sa ei tea, vali, ei tea. Aha, ei tea ja muu. Aga mina vist tean tegelikult. Ja. See on haab. Ja et ma valin haab. Just. Yes. Aha. Ja nüüd ongi leia tüvel samblike. Nüüd on see kõige tähtsam koht. Leia tüvel samblike, otsi puu tüvel silmade kõrgusel. Selline koht, kus paistab kõige rohkem samblike. Keera telefon külili ja tee pilt. Nii keerasin telefoniga külili. Ja, pilt peaks olema maksimaalselt... fookuses ja terav. Aga kui kaugelt või kuidas, mis siia pildi peale? Võiks teha lähemalt ja kaugemalt, võiks teha mitu pilti. Kuni kolm pilti võiks lisada. Nii, teed siin pildi ja nüüd ma saan ja. Selle üles laadida. Teeme veel ühe. Ja veel ühe pildi. Siis ma pean valima sel sama nuppust uuesti. Tee pilt. Ja tuleb teha samast kohast. Aha, samast kohast. Ja. Teeme samast kohast uuesti, aga ma proovin nüüd lähemalt siis. Jah, näiteks. Ja jälle, pilt ei tohi olla udune. Ja muidu ei saa aru, mis samblikuga tegemist on. Me saame nüüd määrata neid liike. Aha, no see tuli küll üks pilt. Jah. Kasuta foto, siis paneme. Läheb. Ja siis ta läheb selle ka üles. Yes. Ah, aga nüüd ta küsib, kas ma näen puudu veel mingid liike. Kas sa näed puudu veel neid liike? See on vaata, valisime neli erilist liiki. Teaduskampaania andmistiku täiendamiseks. Harilgu kopsusambliku, kilpsamblikud, haavatartsambliku
ja jahu halssambliku. Mm-hmm, et jah. Vaatame, kas me näeme neid liike. Et kilpsambliku ei ole. Pildid juures ma saan vaadata, kas on. Ja nendega saab lähemalt tutvuda meie kodulehel. Nendest piltidest, mis sa oled varem teinud, neist me saame väga palju infot. Nii, ja nüüd ta küsib, kas ma tean selle tüve jämedust. Puu tüve jämedus saab hinnada kahte moodi. Et kas päriselt mõõta ümber mõõtu, kui sul näiteks mõõdulend on kaasas. Või kui sul ei ole, siis püüa hinnata läbi mõõtu vaeta. Mm. Jaa, siin on kolm valikut. Jah, kolm. Peenike, keskmine, jäme. Skaala. Jah, aga kui ei oska hinnata või sul pole võimalustki mõõta, siis pole midagi hullu. Mm, siis nii saab ka, jah? Jah. Saada. Aha, ja nüüd ta küsib minu andmed ja, siia. Kui sa tahad tagasi sidet fotodel, siis täita. Ja, siis ma saan siia panna oma nime ja e-posti aadressi. Ja nüüd ära saata. Ja siis ongi kõik. Jah, aitäh, et panustad. Sinu vaatlusandmed on meile väga suureks abiks. Aa, kui tore. Nii, kus ma nüüd siis järgmise pildi peaksin tegema? Lähme leeme uue koha. Sellega on kõik? Jah, siis me enam ei tee. No, ühest metsas üks pilt. Ühest piirkonnast üks puu. Aga me võime minna näiteks raiesmikule. Aha, no lähme otsime siis raiesmiku ka. Vaatame, mis pildi seal saab. Jah. Kõik videoõigused kuuluvad Eestimaa Looduse fondile. Nende projekt Naturally Est Life on rahastatud Euroopa Liidu Life-programmi poolt. Lisaks toetavad keskkonnaga seotud kommunikatsiooniprojekti sihtasutus Keskkonnainvesteeringute keskus ja teised projektipartnerid. Olgugi et kvaliteetse sisuga, ei kajasta see video siiski Euroopa Komisjoni ametlikke seisukohti.